Fir wat steet de Buschtaf vun denger Sektioun? A steet fir alles nëmme Meedecher. Are there any questions? B steet fir déi beschte Sektioun. B steet an eisem Fall fir bass duerchgefall. C wéi Crise cardiaque. D steet fir depressiv. An de Wierder vum Här Lutz ass eng Ë extracalifragilisticexpialidocious. Ë wéi Ech hu keng Loscht méi eng Nuetsschicht ze maachen. G wéi Genre, 't ass eppes ze léieren. Wat sinn typesch Proffe-Spréch respektiv Gester? Ech schloen Äech freckt. 't ass e fatzege Contresens. Rappelez-vous! Pas mal, mais. Everything is connected. Megaelektronvolt. Claudir Schiffer. Ech erklären Äech dat elo net, léiert et einfach auswenneg. Haut sinn et nach zwee Méint bis den Examen. Där sidd Béishuesen. Nach eng Woch, gell? Wann et vum selwe rullt, da rullt biergof. Nee echt? Sa geet et da mam Geescht? Aloha! Léiert déi doten Definitioune gutt, hein, déi kënne kommen. Keng komm. Oh mec, qu'est-ce tu fous là mec? Dat ass ewer net oninteressant. Ladies and Gentlemen, hei spillt d'Musek! Weem wollts de nach Merci soen? Am Numm vun de Redoublanten wëlle mär dem Här Mengozzi Merci soen. Dem Här Mengozzi. Dem Här Mengozzi. Dem Här Mengozzi. Dem Här Mengozzi. Allen en décke Kuss ginn dobäi. Ech och nach gär dem Här Mainini Merci soen. Dem Här Mainini. Den Här Mainini. Monsieur, Dir hutt bei mär Dieren an der Mathé opgemaach. Am Numm vun der ganzer Klass wéilte mer am Fong dem Här Fils e grousse Merci soen. Här Fils ass den Sieger der Herzen. Dem Här Schroeder, well ech mengen ouni heen wär dat dote Joer net dat selwecht. Merci un d'Madame Schmitz, well si war einfach eng immens, immens léif Regent. Ech wëll dem Här Lantz villmools Merci soen. Dem Här Lantz. Här Lantz. Madame Reimen. Madame Reimen an der Madame Schintgen Merci soen. Ech wollt nach eng Kéier ganz besonnesch der Madame Raber Merci soen. Ech wollt dem Redi aus der Kantin Merci soen. Merci Redi, hien huet d'Kantin an d'Restopolis geprägt. An dem Redi aus der Kantin. Well hien deen eenzegen ass, deen engem och eng uerdentlech Portioun gëtt. Also ech wëll der Madame Snell Merci soen. Generell Merci un all eis Konschtproffen. Ech wëll nach e special Shoutout ginn un den Här Thiel. Zu gudder Lescht soe mer e ganz, ganz, ganz grousse Merci un eis wonnerbar Proffen aus dem Uelzechtkanal. Hues du eng Kritik um LG? Et ginn ze vill Gromperen an der Kantin. D'Kantin huet sech verbessert säitdeem ech op Septième sinn. An der Kantin kéinten si méi Croissanten a sou maachen, well et geet ni duer. Dat ass eng gutt Kritik. Kritik ka jo och gutt sinn. Raumt eng Kéier de Späicher op, well do läit alles. Ech hunn do alles fonnt, vun engem Amboss bis e Sarg. Den Drock am Krunn am Klassesall kéint bësse méi staark sinn. Ech géif et mega fannen wa méi Sëtzméiglechkeeten am ganze Gebai do wieren. Well ech stinn do ëmmer eng Stonn mat menger Taass an dann ass se nach ëmmer hallef voll. Wat wäers du un denger Lycéeszäit am meeschte vermëssen? Ech wäert d'Madame Fossati vermëssen. Pausen an dann de Kebab, géif ech soen. Déi Angscht wann dem Här Schmit seng Prüfung rëm kritt. Ech wäert am Fong bëssen déi ganz Klass vermëssen, well ech fannen d'Atmosphär an der Klass war awer richteg gutt. De Café Noisette aus dem Automat. Dem Här Lantz seng Geschichten. An der Mëttegpaus am Babbo sëtzen, mengen ech. Den Uelzechtkanal an dem Lantz säi Cours. Ma ech wäert e Proff vermëssen, den Här Pacella, well hien ass awer esou e Séissen. Méindes déi 3 éischt Stonne beim Här Schaack, wou ech kann Netflix kucken ouni schlecht Gewëssen ze hunn, well ech trotzdem an der Schoul sinn. Ziel eis mol eng peinlech Story aus denger Schoulzäit. Troisième hat mer eng Kéier TP beim Här Schréider an ech ka mech erënneren, et hëlt ee dann ëmmer esou e Kuerf an bréngt een dat bei säin Dësch fir dann iergendeppes ze maachen an de Kuerf war mär gefall an dat ass op de Buedem gaangen an de Schréider huet mech ugekuckt an ech hat geduecht ech géif stierwen deen Dag. Ech si beim Här Campagna enk ageschlof an heen huet mech erwächt andeems heen op sengem, ech mengen et war säin Handy, ech si mer net sécher, well ech war am gaang ze schlofen, Trompettemusik oder iergend esou eng Marschmusik ugemat huet. Ech hunn eng Kéier mam Sam gerolzt op Septième an ech hat him eng Kéier den Aarm verdréint. An grad dee Moment koum dann d'Madame Venandia, well de Sam och zimlech schéin rout gëtt am Gesiit, huet si gemengt, ech giff him dann den Aarm gäre briechen. Du sinn ech an d'Sekretariat geschéckt ginn, krut ech dann direkt eng Retenue. Hues de eis nach eppes ze beichten? Also ech muss dem Här Loehle beichten, dass ech virun him suz an et awer gepackt hu komplett ze spickeln. Wou mär op Troisième Klassenausfluch zu Paräis waren, hu mer Hu mer eis all owes an eisem Zëmmer selwer Tattooe gestach. Also wann ech soen, dass mäin Zuch Verspéidung hat, heescht dat, dass ech deen éischten, vläicht och nach deen zweeten Zuch verpasst hunn an dunn deen Zuch drop Verspéidung hat. Ech entschëllege mech dofir, dass ech dem Här Schaack décke Kabes erzielt hu wann hie mech gefrot huet, wat déi inner Bedeitung ass vu menge Portfolioen. Eise mega Exposé wou mer 55 krut hunn, dee war um Internet kaf fir 1,50 Euro. Dass ech en fette Crush op den Här Militello hat. Wat wollts du engem Proff schonn ëmmer enker soen? Also mech inspiréiert hunn dem Mengozzi seng Hoer, wéi een villäicht gesäit, dat ass dat selwecht just am blonden. Et bréngt näischt sou fest Dieren zouzeklaken. Also un den Här Reimen. Ech heesche Lily an net Nopesch. Dat ass esou eng Ligen, dass d'Proffen ëmmer soen, d'Premièresprüfunge ginn als éischt verbessert. Här Mengozzi, bleift wéi der sidd. Här Schaack säi Stil ass richteg cool. Wa mär schlecht Notte schreiwen, huelt et net perséinlech, 't ass näischt géint iech. Der Madame Willems, Madame, Dir sidd sou süß, Madame. Un den Här Mainini, Där hutt eis säit Quatrième nëmme Moien am Gank gesot. Wat ass dat Flottst un denger Sektioun? Well ech dat ëmmer vun Troisième bis Deuxième absolut näischt geléiert hunn. Wann een dem Kolleg hei op menger lénkser, deem seng Datze ka kucken, déi si phänomenal. Bios-TPen hunn ech och ëmmer mega cool fonnt. Dass mer op eemol keng Physik, Chimie, Mathé, Bio méi haten, dat ass och gutt komm. Dass mer méindes ëmmer eng Stonn méi laang dierfte bleiwen, dat war net schlecht. D'Nuit Blanche! Natierlech fannen ech et am coolsten, dass mer kee feste Klassesall hunn. Wat ass typesch fir deng Sektioun? De konstante Switch tëschent Englesch a Lëtzebuergesch an heiansdo mol nach esou en däitsche Quote dotëschent. Entweder guer net, well sou oft sinn een net an der Schoul. Ëmmer gestresst, ëmmer am Hustlen, ëmmer am Léieren, all Minutt gëtt genotzt. Einfach un der feelender Liewensfreed. Meeschtens Kapp op der Bänk, Snooze do. E B-Schüler erkennt een un senge gudden Notten, gell Oli? Mär sinn ni an de Pausen, well mär ëmmer Echo an der Paus hunn. Mat der Mapp. An de Rank an der Nues. Mat de mega coolen Outfits. An d'Tattooen. Wou geet et no der Première hin? Lorée! Lorée! Natierlech geet et als éischten op Lorée. Also als éischt Lorée. Op Lorée. Lorée! Also als éischt gëtt mol awer e gudden ragesoff. Jo, direkt op d'Plage. Op London, Harry Styles kucken. Op Berlin! Ech man eppes fir de Staat, ech gi bei d'Police. Fir mäin Noper hei a fir mech geet wahrscheinlech op déi zweet, op den zweeten Tour Première. Äddi Muesen! Adios LG! Äddi AG! Oh Dier! Äddi AG! Äddi AG! Äddi AG!